se, thuisinai se ko hai khe giraui bolongo. Ani bumung khe Robi Siri Koloi. Ani para khe Ujun para. Jompui jolani. Ang omra, omra mwkhwtwng phalwi, mwkhwtwng thumwi, Jompui bazaro phaio. Jompui bazaro phaikhe ang nuknai. Oi, takhuro, sar chwngno ani khepan nukhlai liya da hwno. Ani bwkhanai phulka ko bwkhanai. Bisma guji khaka. Aswk khe ta bwsarokno pusima tongo tabuk bwsarokno bolong beraiwi muya manwi bo muya nakha, samta manwi bo samta nakha, bebak thumkha ta. Bolong kutuk kutuk beraiwi samta thumo muya phaiwi bwsarokno ma charo ani kwpal ba hamya de mwtairok bo ano nukliya de hwno. Thwinai se sampa kha ta se thwinai se bwle. Ani kwpalo ba bwlai tabuk twi hwnkhe sukno bainaui chehara achugwi TV naiwi se bwlai ma chai tongo. Ala bolong berai se ma chai ani kwpal ba hamya da hwno. Ang Tiprasa wngma bagwi da ang ba hamda ya wngkha. Ano kaisa phano naikhlai liya da mwtairok, sorkar bo kwrwikha, bata mamo, bata maliya tabuk. Bumung ta khlai jakha. Labar bagan bo kwrwi, kheto bo kwrwi, jumi bo kwrwi. Hakhe se ang le bolong mwkhwtwng thumwi chai ma to, no khepa naikhlai sorkar, ano khepa naikhlai liya da, mwtairok nukliya da hwno ano. Ani bagwi sorkar kwrwikha da, Tiprasa rok kwrwikha da. Kwpalo ba bolong bising bising mwkhwtwng thumwi mang nang ma thwichina kha hwno. Ang thwichinai kha, thwichinai kha ko hai khe giraui bolongo. Ani bumung khe Robi Siri Koloi. Ani para khe Ujun para. Jompui jolani. Ang omra, omra mwkhwtwng phalwi, mwkhwtwng thumwi, Jompui bazaro phaio. Jompui bazaro phaikhe ang nuknai.